Bueno, es por la invitación a este fogón de San Juan. Una batería. Sí. Micrófono, ¿no? Hola. Ahí, no deben de ese. Bueno, como tradicionalmente, gracias por la invitación, en nombre de toda madre del pueblo, como barrio unido, ¿no? Como Barrio Flores, que se une en sus comunidades, en sus instituciones, aquí presentes para celebrar juntos la noche de San Juan. Más allá del aspecto religioso, nos reúne en comunidad, ¿no? Y ese Dios que nos ama, justamente lo que viene a hacernos es invitar a ser comunidad. Y el fuego de San Juan significa el fuego de ese hombre que fue el que preparó la venida de Jesús y que invitaba a la conversión. Y por eso el fuego de San Juan es buscar hacer quemar lo antiguo, dejar atrás lo que en mi vida hay que cambiar para pasar a hacer lo nuevo. El fuego que nos ilumina, que nos calienta, que nos da la fuerza, ¿sí? Y nos va a seguir unidos, porque un fuego reúne, porque ilumina, porque el fuego es esa luz en la oscuridad que nos hace sentir seguros. Y ya queremos darle, además de la fiesta y de la alegría de estar juntos, de la música, del baile, de lo compartido, también deseo. Y que la bendición de Dios desea pedirle que nos siga manteniendo unidos a pesar de tanto individualismo, como leíamos recién en el documento, que nos siga manteniendo unidos porque vale la pena pelear por el otro y mirar al otro sabiendo que la vida del otro vale tanto como la mía y que mi vida tiene sentido solamente desde el amor, ¿no es cierto? El tener, acumular, desde el usar al otro, sino justamente como nos enseña Jesús y como también San Juan Bautista en la conversión, es amar al otro, ponerse en el lugar del otro, del prójimo y aprender a dar la vida un poquito más. Que esa sea la intención de esta noche y que la bendición de Dios que cae sobre este fuego nos ayude a nacer el hombre nuevo, como enseña San Pablo, como enseña también San Juan Bautista. El que lucha por la verdad, por la paz, por la justicia, por un mundo donde la esperanza de una vida que no descarta a los demás, una vida que recibe a la vida como viene, ¿sí? Sea nuestra intención y sea nuestro objetivo. En la iglesia, en la escuela, en el barrio, en el país, ¿no? Y que juntos hoy podamos vencer una vez más ese individualismo que tanto nos está lastimando, tanta violencia, tanta falta de empatía con el otro. En el barrio día a día lo estamos viviendo en carne propia, ¿no? El ver cómo le pegan a los chicos de la calle por el solo hecho de dormir, el sacar a los que trabajan, ¿no es cierto? Por no tener un supuesto permiso, el degradar o humillar al pobre. Bueno, eso no solamente nace en un gobierno, también nace en el corazón. Y por eso le vamos a pedir a Dios que nos cambie el corazón, que nos abra el corazón para ser cada día más empáticos con el otro, con un corazón abierto que quiera recibir la vida como viene y ver al otro en su dignidad y al otro que también busca la felicidad igual que yo. Así que los invito a decir juntos: Dios, danos tu bendición. Jesús, danos tu protección. Y juntos levantamos las manos al cielo. Unidos, capaz que algunos no son cristianos o católicos, algunos tienen
otra forma, pero bueno, que esa sea la intención desde el corazón, ¿no es cierto?, en esta bendición que nos une, que este fuego nos haga renacer una esperanza nueva, una esperanza que sea la de amarnos y la de hacer comunidad. Que Dios bendiga este fuego nuevo, esta fogata de San Juan, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Muchas gracias.
Le digo que no me ha llegado un video.